Tapu a munde neti disi fu 4 maart mi e bari ala Srananman wan moi switi odi, èn mi e winsi yu wan moi switi neti. Disi na wan nyun aflevering fu STVS Nyunsu. Èn mi e taigi yu grantangi fu di yu o teki yu ten luku a nyunsu programa disi. Wi e bigin a nyunsu disi vanuit a ministeria fu Openbare Werken, pe a minister ben hori wan persconferentie, wan nyunsuman kon makandra sobun, pe a ben taki abra wantu prenspari sani te a e go abra a ministeria fu Openbare Werken. Volgens minister Riyad Nurmohamed, a pisi tori fu gi gron uit, lanti gron sobun, na wan krasi ede ete gi a centrale overheid, gi granlanti. A minister taki a pisi tori fu gi gron uit e waka slow ete. Èn disi e meki dati bepaalde gebieden no man abi wan bun infrastructuur. Met name den pasi no man seti na fasi, den gotro no man diki na fasi. A taki dati samen nanga en collega fu grontori, dati na Dinotha Vorswijk, a e luku fa den kan versnel a proces te a e go abra te wan borgu aksi wan pisi gron. Di a regering disi teki a frantwortu abra na ini a libi makandra, dan den bigin nanga wan online registratie. Èn ini a online registratie dan ongeveer 70.000 sma aksi wan gron. Èn granlanti gi 30.000 sma wan gron. Maar den sma san kisi wan gron no man go tapu den dyari fu bigin bow, omdati a infrastructuur no seti. Èn masra Riyad Nurmohamed taki dati den zaken san mus seti, bijvoorbeeld den weiti tori san mus seti fu den papira kan kon snel in orde, e duur bun langa. Èn a taki dati te den seti wan sistema fu meki a proces disi lolo moro snel, dan granlanti kan kon ook tu moro snel nanga den difrenti oplossingen te a e go abra fu meki pasi, hari faya, hari watra, nanga den tratra nutsvoorzieningen. Masra Nurmohamed taki dati granlanti e gi gron, ma granlanti mus sorgu ook tu dati den sma mus man go tapu den gron fu bow den oso èn seti den ontwikkeling kon. Dus a pisi tori disi de na ini a belangstelling fu a regering fu sorgu dati te den sma kisi gron, den sma man go ontwikkel densrefi. Den selecteer wantu projecten pe granlanti gi gron uit èn den de bezig fu seti a infrastructuur, sodati heel snel den sma kan go na bangi, leni wan moni fu seti wan pikin oso fu seti den libi go moro fara. A staatsmijnbouwbedrijf Grassalco de bezig e diki gowtu na ini Maripaston. Èn den teki a dekati fu bigin orden wan deel fu a kleinschalige goudsector. Na wan heri pisten kba granlanti wani orden a kleinschalige goudsector, pe den wani tyari ala den man san e diki gowtu, den porknokkers sobun na wan, èn fu gi den koni nanga sabi fa fu diki gowtu tapu wan frantwortu fasi. Fu dati ede na ini a concessie fu a staatsmijnbouwbedrijf disi, dan a bedrijf gi wantu pikin gowtuman wan okasi, wan pasi sobun fu kan bigin diki gowtu. Èn masra Wensley Rosenhout, en de a direktoro fu a bedrijf disi, a taki a plan disi de wan bun plan, omdati te yu e beheers a a illegaliteit, dan dati e meki dati yu kan abi ai tapu ala den kruktudu san e psa na ini den gowtu-peti. A yari di psa dan bun furu pikin gowtuman kon lasi libi tijdens a diki gowtu na en illegale gowtu-peti. Èn granlanti abi a plan kba fu orden a kleinschalige goudwinning, maar na wan complexe zaak. Èn a pisi tori disi, bun furu moni de fanowdu, bun furu koni nanga sabi de fanowdu. Dus efu a bedrijf abi a expertise, dan masra Rosenhout taki dan den mus bigin langa wan anu gi lanti fu bigin seti a pisi tori disi. Dus den gi den bewoners, wantu bewoners fu Pikin Saron pasjes, sodati den kan bigin wroko gowtu tapu wan frantwortu fasi. No ya so dan bigi smoko de na ini Nickerie, èn a smoko e wai doro te nek Guyana. Èn difrenti bigiman fu kondre e aksi densrefi san granlanti e du. Wan fu den bigiman fu kondre disi na Ebu Jones, en na DNA lid fu NDP èn a e vertegenwoordig Nickerie. A feni taki dati granlanti e du weinig fu yepi den sma na ini a westen. Èn Prahlad Sewdien, en na minister fu LVV, en abi a frantwortu namens a regering fu luku a pisi tori disi. Èn masra Sewdien taki dati den masin san e wroko drape no ya so fu yepi den sma kiri a faya, a no masin fu granlanti, na particuliere poti den masin in, seti den masin in so bun fu kan yepi granlanti fu kiri a smoko. A taki dati no ya so dan bun furu sma wani prei politiek nanga a pisi tori disi. Ma a pisi tori disi a no wan tori fu prei politiek, na wan tori fu luku seriusu. Dus masra Sewdien ben piki masra Jones na en bigi oso fu kondre, dati no ya so Jones no mus kon prei moi weer boi taki a e kom op gi den sma, want 15 yari kba san en partij ben de na makti, den no du furu gi Nickerie. Owktu Staatsolie e yepi granlanti nanga wan anu fu kiri a faya disi, èn in coöperatief verband den e wroko teki ondersteuning fu kiri a faya disi, want a faya disi hebi tumsi. Maar no ya so dan nyunsu bari dati a smoko hebi zodanig dati a e wai go na Guyana. Èn a regering fu Guyana taigi den sma fu Berbice èn omgeving taki den mus luku bun, weri masker fu sorgu taki den kan de beschermd, want a smoko disi hebi zodanig. A ministerie fu Moni Afersi, pe Stanley Raghoebarsing abi a frantwortu, ben kisi fisiti fu Auke de Vries, en na staatssecretaris fu Financiën en Toeslagen fu Douane Nederland. Èn a ben kon na Sranan fu taki nanga minister Stanley Raghoebarsing fu luku fa Sranan nanga Holland kondre kan wroko makandra fu feti a criminaliteit. Vooral a kokatori san e kmoto vanuit wi haven go na Holland kondre na wan bun bigi hati ede. Èn fu dati ede, te den tu douane organisaties e wroko makandra, di fu Sranan nanga di fu Holland, dan den kan span anu kon na wan fu feti a kokatori. A smokkel fu koka na wan bigi problema. Ala yari bijna yu e yere taki bigi koka containers kmoto fu Jules Sedney haven go na Holland. Èn te den tori disi e psa, dan wi kondre e kisi wan takru nen. Dus Auke de Vries taki nanga minister Raghoebarsing fa den kan span anu kon na wan, èn sortu yepi Sranan abi fanowdu fu los a problema disi op. Lukuman, disi ben de den prenspari nyunsu fu tide nanga esde. Grantangi fu di yu teki yu ten luku STVS nyunsu. Wi e bari odi, ma te Gado wani wi e miti woensdag baka ini wan nyun aflevering fu STVS nyunsu.